Party edde ULA party ye elaka inore kobza gorí baade Rohingya ókkolore uñça uñça farattú uçí zaibolla buli hoiyé de tará. ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်မြောက်ပိုင်း ရိုဟင်ဂျာကျေးရွာအများအပြား ရွာလုံးကျွတ် ဖိအားပေးဖယ်ရှားခံနေရပြီး ရိုဟင်ဂျာတွေပိုင်ဆိုင်တဲ့ ခြံမြေတွေ လယ်မြေတွေအားလုံးကို ULA AA က သိမ်းဆည်းနေတယ်လို့ Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arakan Borma zubanor hóbor, 4 minit 30 sekend, 4.5 minit eriya. The Arakan Express News Mediar hóbor eriya. Bútidongor Attabain. Enti Mongritong hoile Sofarang. Naikandong Olibo Fara hodde, Sarikunda, enti Pondoping, endilla Badana, Bútidongor elaka hín eriya, zaga hínor maze. Mog bagi adde, party adde, ULA party ye elaka hínore kobza gorí baade Rohingya ókkolore uñça uñça farattú uçí zaibolla buli hoiyé de tará. Tuáñra farattú zogói. En hoiyóre Rohingya ókkolore tuli di félaiye, tará tuli diyóre tará zati bilor maze thamu mari roiye, fara hazat. Baade ítara zaga zobin hín de asé, Mog bagi ULA party adde, A party adde asé, Rohingya zobin hín kobza gorí félaiye. Hín Rohingya ókkolore tuli diye, ítarare bole, ó, ore bilor maze, ya fara hazar maze, hoto fitor dóre zaga dibo. Hín maze táa foribo, ítarattú ere táa foribo. Ítara zaga maze, ítara mula ne, ítara rat zaite no dibo. Ere hono lorai nai, kissú nai ya. Kobza goríyore, daina hodde Samma ókkolore borak gorí di félaiye. Kiyólla ei elaka hínor maze Samma beci. Rohingya ókkole hodde hondilla, Mog bagi ókkole hodde añárare nizor añárar mula ne, attú añárar zate baf dadinna sompotti hín hári loiyore añárare ettú nelai diye. Ehón añárare beci zulum gorer, ziín duniyai no zane. Hóbor yián hotún age publish goijjé de, screen or maze dehá zadde lal ekkán de hodde, yián or maze sada horof. Yián or maze ki lekí de hoi faro né? Mog bagi ókkole Arkanor maze kobza gorí raikké de cóor ókkolor maze de asé, hono koumor nam zodi Rohingya hoiyóre zodi matot dóile, Rohingyare manattu Rohingyare zodi Rohingya hoiyóre matot dóile, manúic híballa beci sóktir sáñte zorimana gorá zaibo, aiyé iyó goríbo, en hoiyóre Mog bagi elan gorí diyé de. Manúicor hálot soó onora, moribar baki asé diri. Iín kembor maze. Aijja 8 tarikor mamela iín kembor maze. Toi iín bekkúnore muúntu aní hoó fodde óile haré hoó fodde hoi faro né? Kembor maze hodin noiya noiya party banai diya. Kembor maze dekí de cúru óite aijja foijjonto háli húda tonzim banda, party banda. Party bani bani de asé, dhoóñr dhoóñr gal maro. De asé, Rohingya koumolla ham gorí en hoó, onti Mog bagire Rohingyar fuain besibo. Ek dhákottu Rohingyar hókolla ham gorí, enti ar dhákottu military Rohingyar fuain besibo. Ek dhákottu Rohingyar ham gorí hókolla buli añára juddo jihad gorí, noiya tonzim banai de en hoó, onti asé Rohingyar maiyafuain morotfuain de asé, Mog dalal ókkol ziín asé, Malaysia loi zaibo buli hoiyóre, ítarare besibo, wagaira wagaira, nica wagaira. Zetto dhoilla bura ham ókkol asé eriya. Iín de asé, party banai banai ore tará koumor muúntu de asé bála golai golai, tará de asé iín goré de ham iín. Ziíne kembor maze noiya noiya de asé party ókkol banai banai de asé, dhoóñr dhoóñr gal mari mari ore de asé, sailé de asé moulovi sáb dhoilla be dariye duriye, be Kuran ayat fore, English hóbor hoibo, Burmese hóbor hoibo, dhoilla bodhoilla zuban zane hóbor hoibo, ítara kiyólla koumor muúntu hoiyóre fúna forer. Koum elamdar buli buzé fán, buzaiya buli buzé fán, ó Morma ibá de dhoóñr buzaiya koumor bútore, deci demak ola. Kembor maze de dhoilla tonzim ókkol banaiya de muúntu banaibo. Iín bekkúne de nizor koumore zulum goríbolla. Yián be sobut de. Ar noóile onora zodi onno onno dhoilla dekíle añáre dehái fariba. Añí yián sobut goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.